Tinagat Festival Queen 2026. Diin kaninyong tanan. Ako si Alexis Joan Babatuan Ino. Kauhaan ug duha ang panuigon ug pasigay buhong nagarepresentar sa barangay Bangbang ug San Miguel Bangsat Cultural Ensemble. Viva Senyor San Roque! Viva Dinagat Festival ug Asenso pa Cordova! Abi, abundaong lumalupyo ug mabi-abihong mga katawan lungsod sa Cordova. Ako, si Karel Nunez Baguio, na pulo og siya mang panuigon. Garbo ug dungog na kong representar ang pundok sa naghayusang mananagat sa Barangay Kugan. Viva Senyor San Roque! Viva Dinagat Festival o Asenso pa Cordova! Ninyong tanan Cordova. Ako si Juwarmi Tidalgo Jordan. Kawaag tulo kapanuigon. Nagrepresenta sa tribo Galegria. Kinabuhi ug katalhan. Atong isilibrar ang kapistahan sa lungsod ug banhawon ng tradisyon kaliwala sa malubnuong Cordova. Maayong gabi, Cordovanhon! Ako si Ariela Rose Casquejo Mingkito. Kawaab duha ang panuigon na mapasigabuhong nagarepresentar sa Pilipog and the Pitan Ensemble! Viva Senyor San Roque! Viva Dinagat Festival! Ug pagpangga sa kinaiyahan, maoy resulta sa malambuon nga Cordova. Maayong gabi, pinalangga kong Cordova. Ako, si Ashley Guna Tomas, 24 ang panuigon, ang garbo ug hiyas, gikan sa Tribo La Isla Catarcion. Viva Senyor San Roque! Viva Dinagat Festival! Ako si Jenny Avila, 22 ang panuigon, gikan sa mayugmaon, mahugyawon o magkasigan buhong nagrepresentar sa duha sa mapalanggarong barangay. Gikan sa tribo Dais Sumano! Viva Senyor San Roque! Viva Dinagat Festival! O Asenso pa Cordova! Ang tanan Cordovanhons. Ako si Micah Shen Distalier, 24 ang panuigon o mapasigar buhong nagarepresentar sa Barangay Ibabaw. Viva Dinagat Festival! Viva Senyor San Roque o Asenso Ibabaw! On stage, our 7 festival queens in their final showdown. our seven beautiful and amazing festival.
Queens!